Ma d tineqqalin a winnat ma teččiḍ tabarda-k, adieu. Ad qwent tferdiwin. Donc, mi ara qwent akken tferdiwin, izan ad ttazzalen fell-ak, idammen ad ɣellin, ad tewqeɛ, qqar-as s teqbaylit, diɣ aɛeqqayen. Wwet-as ad tesker imir, bab-is, bab-ik. Wacu ak-ixdem? Parce que d kečč i yeččan tabarda. Lweqt-nni tabarda ɣlayet. Akka am tura. Ɣlayet tbarda. Alors, tabarda-agi i weɛrur-ik, ẓer d acu-tt. La couverture-inek, ẓer d acu-tt. Neɣ amek ad d-iniɣ, ẓẓerb-inek, ẓer d acu-t. Amek ara k-tt-sfehmeɣ tura, bac ur tettḍurruḍ ara aksum-ik, ad telseḍ llebsa bien, mbeɛd ad tɛebbiḍ taqucciḍt deg yesɣaren, mačči torse nu neɣ ɛeryan ara d-tɛebbiḍ isɣaren, neɣ ad d-terfdeḍ tamuxilt n leḥcic. Contraire. Ilaq-ak lqecc. Zik-nni xeddmen même tacekkart, ticekkarin-agi unexxal, akken i s-neqqar nekni, ticekkarin, ttekksen-t-id, xeddmen-tent ɣef yiɛrar-nsen bac akken ur tettḍurrun ara yesɣaren, ur s-d-nettun ara yesɣaren, neɣ ur s-d-nettun ara i lḥaǧa akka, ttejra, kima ad d-iɛebbi tigejdit neɣ acu, ɣef uɛrur-is, da netta, d acu-t ass-agi, akk wannect-agi, ayen akk iḥadren, d tamurt taqbaylit, d taqbaylit-ik kan i izemren ad k-tḥader. Mais à une condition, mačči ad tesseḍ deg-s. Tamurt taqbaylit ak ass-agi d tabarda. Kečč aql-ak teččiḍ-tt. Teččiḍ-tt s kra n lɛibad akkenni yeqqaren, par exemple, ṣaḥa lɛid-ik. Mebruk ɛidek. Ṣaḥa ɛidkum. C'est incroyable. C'est incroyable, mais vrai. Axi kečč d aqbayli. Ayɣer arumi yeqqar ṣaḥa lɛid-ik? Ha? Axi acu d lɛid-agi déjà nekni tamurt taqbaylit? D acu mi neqqar lɛid? Lɛid d tameɣra. La fête. Yeɛni ma d-nkupi ɣer Iṛumyen, ɣef lɛid ad k-ini bonne fête. Kra n wayen yellan d leɛyudat, nekni qqar-asent leɛyudat, axaṭer ḥettmen fell-aneɣ ad nehder s taɛrabt. Kra n wayen yellan d timeɣriwin, acu d tameɣra? Mačči d ccḍeḥ kan neɣ d tiɣratin. Tameɣra d lferḥ. D acu mi qqaren lferḥ? D wagi umi teqqarem leɛwacer, wagi umi teqqarem akk ayagi wen-ttaken akk yinselmen, beddlen-awen-t s teqbaylit. Ayen akk d inselmen ur yi-d-uqeɛ ara meɛna Rebbi-inek. Meɛna, ttmeslay s teqbaylit. Tfehmeḍ? Bonne fête. Bonne fête, kni, ǧeɛleɣ mačči ṣaḥa ɛidek. Mebruk lɛid-ik. Anda ẓriɣ nekkini mebruk-agi mačči neɣ waqila, non? Neɣ nnaɣ? Ad d-rnuɣ yiwet lḥaǧa kan, yeɛni, tarbaɛt-agi n Bumzun akked les Algérois-agi i ɣ-d-yewwin akk yir lehdur ar tmurt taqbaylit, bien sûr s tneslemt, les Algérois-nni, yeɛni, nettwali zik-nni, mi ara d-asen ar taddart d itran, parce que ttawin-aɣ-d taɛrabt. Kni taɛrabt lweqt-nni, c'est une langue étrangère, mais comme tilivizyuwat d taɛrabt, imaṣriyen, les films, a sidi, neqqar-as ahat tqeddmen fell-aneɣ. Donc, ccɣel nefka-yasen lqima i nutni, u nefka lqima, yeɛni, i la langue-agi, nefka lqima i wid yettmeslayen, neɣ wid i ɣ-tt-id-yettawin ar tudrin. Donc, tarbaɛt-agi n Bumzun, d tarbaɛt-is irkelli, ass-agi, ifen-aɣ. Ayɣer i ɣ-ifen? Parce que heddren taqbaylit u heddren taɛrabt. Par rapport à moi, chut, chut, viens. Par rapport à moi, nekk ur heddreɣ ara taɛrabt, ur ssineɣ ara taɛrabt, a sidi. Mais je suis kabyle. Ssneɣ taṛumit, mais heddreɣ beaucoup plus taqbaylit i ḥemmleɣ ɣef tṛumit. Ɣas akken imeslayen-iw tikwal, j'arrive pas à m'exprimer mliḥ s teqbaylit, puisque ur tt-ɣriɣ ara di lakul. Xaṭer lukan i tt-ɣriɣ di lakul ad issineɣ akk. Ḥaca ayen ɣriɣ ɣer les chanteurs-agi iqdimen akk-lli, ǧǧan-aɣ-d imeslayen, nettseyyi akka nesqerdec-iten, nettuqam-iten, amek ad d-iniɣ, nettmeslay yis-sen. Ad sen-iniɣ tura i les Algérois-agi, iferḥen akkagi, iferḥen akka s lluɣa lɛarabiya-agi, s tneslemt-agi akk-nni i ɣ-d-wwim ar wedrar. Ḥaca wid ur nestahel ara. Tarbaɛt-agi n Wemzun, laṣel-is akk, lejdud-is akk-nni, iṭṭaslen akka di Alger-agi. Nekkini, par exemple, j'étais étonné. Tarbaɛt n Wemzun, Temzunt-agi, asmi-s, Amzun zeɛma, tarbaɛt deg uqjan-agi. Puisque d aqjun i d-ixeddem, donc tafeḍ yettemcabi-as i uqjun. Neɣ zeɛma d aqjun i t-id-yesɛa, i t-id-tesɛa yemma-s, neɣ s uqjun i t-id-tesɛa yemma-s, daymi d-ixeddem aqjun di la photo-ines, di les profils-ines akk d aqjun i d-ixeddem, ula d-ixdem udem-is am netta am yergazen, akka d-nxeddem nekkni udmawen-nneɣ, ɣas akka sɛiɣ aqjun, iban d aqjun. Alors, bɣiɣ ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Ẓram akk, a les Algérois yeqqaren nique la France. Wellah ar d lɛib fell-awen. Ẓid, d lɛib fell-awen. Kunwi ikerhen Fransa. Teqqarem-aɣ-id i nekkni s Leqbayel, kunwi d lḥerka, kunwi ula d Fransa, tout ça. Maɛlic, parce que tettewtem, aḥlil, qɛedin nekki. Iḍelli, il y avait un événementiel, xedmeɣ deg château, anda i yezdeɣ Napoléon. Anda i yezdeɣ Napoléon, Napoléon d yiwen qui veut épouser la langue arabe. Surtout di tmurt n Lezzayer. D netta, il est pour la langue arabe en Algérie. Ini-yi-d yiwet lḥaǧa, ini-yi-d yiwet lḥaǧa. Yeɛni, puisque netta il est d'accord, il est vraiment d'accord, iḥemmel Aɛraben, mer yettaf ad yuɣal d ineslem, aṭas n lecɣal akken i tessnem-ten akk, ma ḥkiɣ-awen-ten-id. Yeɛni, wagi d yiwen. Napoléon, mi teqqarem nique la France, mi ɣ-teqqarem nekkni s Leqbayel, arraw n lḥerka. Neɣ arraw n Fransa. Init-iyi-d, ma d kunwi i s-yeṭṭfen afus, puisque tḥemmlem-t, neɣ puisque iḥemmel-iken, puisque yebɣa, iḥemmel les émirs-nwen, iḥemmel iɛerbuben-agi, iɛraben-agi-nwen, anwa ad d-inin nique la France? D nekkini en tant que Kabyle i t-id-yessufɣen s yihna, neɣ d keččini i t-iɛuzzen? Wagi d Napoléon. Ad ruḥeɣ ɣer De Gaulle iḍelli kan. Ay iḥerkiyen. Anwa i irefden sslaḥ contre les Kabyles? Anwa i d ixabiten tessexdam-iten Fransa? D kunwi ay Aɛraben Algériens, xaṭi. D kunwi, la plupart deg-wen, anwa wen-isemman musulman? Anwa, anwa? Anwa wen-isemman Aɛraben? C'est vrai, d ṣṣeḥ, d Aɛraben kunwi. Parce que idammen-nwen, d ṣṣeḥ, d Aɛraben, truḥem-d, tewwim-d Bnu Nafaɛ, nezla-yawen-t, tenɣam-aɣ Kahina, tout ça, kunwi d Aɛraben, c'est vrai. Tɣelbem-aɣ, a sidi, teqqimem. Teqqimem parce que tufam-aɣ-d neɛya. Ha, aṭas i nessufeɣ, aṭas n leǧnas i d-ikecmen, nessufeɣ-iten, tufam-aɣ-d dayen. Ad neqqim lǧeɛl, ad teqqimem tranquille. Tamurt taqbaylit, a les Algérois i ɣ-d-ittawin lislam, i ɣ-d-ittawin taɛrabt. Ḥaca win ur nestahel ara akken qqaren. Tarbaɛt n Wemzun-agi yekkaten ad idétruit un jeune kabyle. Yekkaten ad idétruit tout ce qui est kabyle. Mi s-ɛerqent ad tt-yerr ar taɛrabt. Ur k-ttamneɣ ara lɛibad am wigi. Faut jamais croire les gens comme ça. Nekkini ma ɛerqent-iyi, ad ṭṭfeɣ aqemmuc-iw, ur ttruḥuɣ ara ad hedreɣ s taɛrabt. Bac ad attiriɣ les Algérois, ad yi-d-fken les idées neɣ ad yi-d-ɛiwnen. Bac ad attiriɣ Aɛraben akken ad yi-d-fken les idées, ad yi-d-ɛiwnen. Bac ad ssiwḍeɣ ayen bɣiɣ. Mais ur t-bɣin ara wiyaḍ. Bac ad d-awiɣ la majorité, bac le message-iw xas ur sen-yeɛǧib ara i Leqbayel, iɛǧeb-asen i Waɛraben. Donc, ad k-id-tebɛen les KDS kabyles. Ad k-d-iniɣ, a l'Algérois afuḥan. Ama truḥeḍ deg Uẓeffun, ma truḥeḍ di Tegzirt, ama truḥeḍ deg At Yanni, ma truḥeḍ di Micli, ma truḥeḍ, toute façon, akken tebɣuḍ txedmeḍ. Ma d aqbayli, ma d aqbayli telliḍ, ils vont pas t'accepter. Rkeɛ-asen, hḍer-asen s taɛrabt, ssuden-d iqerray-nsen, ssuden ifassen-nsen, efk-asen yelli-k, xdem-asen, xḍeb-d yessi-nsen, xdem akken i k-yeɛǧeb. Tu es toujours un Kabyle. Donc lâche ça. Retourne à ta coquille. Ur tezmireḍ ara ad tiliḍ d wayeḍ. Xdem akken i k-yeɛǧeb. A l'Algérois kabyle. Neɣ ala ya KDS kabyle. Ur tezmireḍ ara ad tiliḍ d aɛrab, impossible. Ur tezmireḍ ara ad tiliḍ d arumi, ur tezmireḍ ara ad tiliḍ d amarikani. Ma yella yemma-k tufiḍ-tt-id d taqbaylit, neɣ yemma-k tufiḍ-tt-id xas d taɛrabt, baba-k d aqbayli. Ma yella tekkreḍ-d en Kabylie keččini d aɛrab, ur tezmireḍ ara ad tuɣaleḍ d aqbayli. Xas theddreḍ taqbaylit. Surtout aɛrab, impossible. Wellah, a lukan wissen d acu. Parce qu'il n'est pas africain. Mreḥba ay Congolais, neɣ mreḥba ay Sénégalais, mreḥba a Niger, mreḥba ay Malien, ay Libanais, ay Libyen, mreḥba ay Maroki, ay Tunsi. Mais keččini d aɛrab, wigi akk ur ten-tḥemmleḍ ara. Iban nekk ḥemmleɣ-ten. Iberkan-agi ttwaliɣ i tmurt-iw. Ha? Tewwim-ten-id ar la Kabylie, zeɛma tǧeɛlem ccɣel d xesra, tesxeṣrem. Non, wigi d ayetma, wigi. Les Africains-agi d-tewwim akk, iberkanen-agi d-tewwim, xas tarabizim-ten, terram-ten d inselmen, a sidi, tettaḍsam fell-asen, mi nekkini d ayetma. Je suis africain, je suis fier. Parce que uqbel ad iliɣ d amaziɣ, lliɣ déjà d afriqi. D wamek i uɣaleɣ d amaziɣ. Tfehmeḍ neɣ xaṭi? Mi keččini d aɛerbub truḥeḍ-d ar l'Afrique. C'est normal ad tkerheḍ les Africains nniḍen. C'est normal ad tewwḍeḍ Lmerruk, tennuɣeḍ yid-s, tekkseḍ-aɣ les frontières yid-s. Lmerruk, c'est nos frères. C'est nos frères. Truḥeḍ ar Carthage, les Carthaginois, telliḍ-asen tawwurt. Ad temcawareḍ yid-sen. Ḍeɛma ad tettneḥcameḍ. Truḥeḍ ɣer Iṭurkiyen, i ɣ-isteɛmren acḥal, telliḍ-asen-d tawwurt. Teṭṭfeḍ-asen afus. Imerrukiyen. Nekk cfiɣ Imerrukiyen, nutni i ɣ-ibnan abaraj, ibarajen akk Lwad Ɛisi, d nutni i ɣ-ten-ixedmen. Imerrukiyen, aṭas n les cités i txedmem d Imerrukiyen umi t-tefkam. Mazal-iten, ruḥ ar Meqleɛ, ruḥ ar At Wasif, ruḥ un peu partout, llan. D acu ken-yuɣen akka? D acu ken-yuɣen ya Lɛerb اللي راهم حاكميننا؟ Mais ça ne dure plus, ça y est. Tamurt taqbaylit ad tuɣal ar imawlan-is. Tamurt taqbaylit ad tuɣal ar Iqbayliyen. Ur lbaṭel ur yettdum ara. Chaque pluie a son beau temps. Tanemmirt a ḥedd aḥennu fell-awen. Smeḥt-iyi kan axaṭer c'est un sujet très, très profond. D acu, kkseɣ-d kan akka, sxerwceɣ-d ciṭuḥ. J'aimerais bien que quelqu'un i yesɛan encore beaucoup plus de connaissances sur Napoléon, ar Waɛraben, ad d-imeslay, De Gaulle, ar Waɛraben, ad d-imeslay, ad d-yini qui sont les Harkis, est-ce que d aqbayli neɣ d kunwi? Anwa sen-iṭṭfen afus? Anwa, atan a sidi, acu, axi la Kabylie teqqarem menṭiqa. Menṭiqa tagi umi teqqarem menṭiqa, tefka-yawen-id 15 colonels. Mmuten deg-s 2 millions n ccuhada, ass-nni a sidi 500 neɣ 600, mi d Leqbayel akk. Anta takulunelt-agi d-tefkam kunwi tessufɣem Fransa? Anta takulunelt-agi? Ɣef wacu d-nerwel nekkni di la Kabylie? Fell-awen! Fell-awen i d-nerwel, mačči d Iṛumiyen i nḥemmel. On a fui la Kabylie à cause de vous, ya Lɛerbub, ya ṭḥaḥna. Herben am blad Qbayel ɛla ǧalkum ntuma. Lukan txerǧu gaɛ m la Kabylie, nwelliw gaɛ la Kabylie. Ay, bientôt. Tanemmirt a Ḥuddu Ḥanu fell-awen.